Pak, makanan nan bisa mambuek iduik awak sehat, Pak? Ah, makanan sehat tu banyak se tu kan. Ah, contoh, makan rumpuik gajah kan. Ah, makan pitulo, salengkuak, tubi kan, macam tu kantuik. Ah, tu nan rancak bana, cirik jawi, dicubo se saketek no. Pak, kaba yo apa ado mantra pamanih? Ah, iyo, ado. Ko ditunjuak ciek deh. Minyakku setuang-tuang, tertuang dalam kuali. Dudukku seperti beruang, tagakku seperti babi. Ah, Trump, baa kok merah sisi lapuang, ah. Remedi banyak lo, ah. Lai ado panganang sekolah. Ambo lai sekolah nangka, tapi ambo dah jajak cabut di si Panjul tu, ah. Inyo mah jajak ambo nah. Rafiq, saya mau bertanya pada Rafiq, cita-citanya pengen jadi apa? Ingin jadi pelakor, Pak.